Instituto Ciência da Saúde de Dili, ou ICS, Hanesang Instituto Privado Ida, punha sede capital Makiha Dili, Timor-Leste. Natureza husi Instituto Ida Neemaka, atu forma ka prepara recurso humano ia área saúde. Instituto Idane hahu ia lorong hat fulan janeiro tinang ring rua sanulu resi rua no hamahun an ia fundasaun graças de Deus ou FGD nebe inicia husi Senhor Antônio Domingos Moreira Instituto Ciência da Saúde de Dili Hahu inscrição para estudante departamento enfermagem. Ia tinang riu rua sanulu resintolu. Hahu atividade anual o curso bacharelato enfermagem no proceia aprendizagem. Ia tomos pedido ba Ministério Educação e Cultura di Husi Vice-Ministro Ensino Superior. Ia tinang riu rua sanulu resinghat simu estudante programa bacharelato farmasia. Ia tinang riu rua sanulu resin lima simu tang estudante curso bacharelato parteira con nutrisaun dietetica. Ia tinang nebe hanesang mos fulan setembro Agencia Nacional para Avaliação Acadêmica ou ANA, halo avaliação ba Instituto Ciência Saúde de Dili. Iha tinang riu rua sanulu resimen, Ministério Educação e Cultura, anúncio resultado avaliação inicial ba autorização institucional. Estudante Instituto Ciência da Saúde de Dili, simuona graduação badala tolu. Badahulu, graduação ia tinang riu rua sanulu resin hitu. Badaruak, graduação ia tinang riu rua sanulu resin walu. No badatolu, ia tinang riu rua sanulu resin sia. Oras ne dadam, Instituto Ciência da Saúde de Dili, ou ICS, ia ona programa 5, makhanesang licenciatura enfermagem, bacharelato farmácia, bacharelato parteira, bacharelato nutrição no dietética, no bacharelato biomédica no laboratório ou CBL. ICS mos iha ninha motorasi, nebe hati tengkatak, mantém nível educação ia área saúde. Mag Instituto Ciência da Saúde de Dili, lorong ba lorong, buka hadiah ninia kualidade lihusi prosesu ensino lor-lorong iha aula, iha laboratório, no iha fatin estágio sira. Instituto Ciência da Saúde de Dili, iha mos nia visão no nia misang rasi, nebe maiho visão ida hati tekata. Atu efetua edukasaun ia area profesional saúde ninian nunebele kompete ia nivel nasional. Nomos ia nemisaun nebe hati tekata Instituto Ciência da Saúde de Dili fokal iba formasaun edukasaun ia profesional saúde ko teoria ko misaun. Nune produs mos graduado sira iha kualifikado ba profesional saúde ninian nune pronto atu serviço iha unidade ambiente saúde tomat. Produs mos graduado sira nacionalmente iha kualifikado ba profesional saúde ninian nune bele kompete iha level nasional. No ikus liu atu graduados profesional saúde sira kreativo no iha visão nasional religião no serviço rolalos. Iha tinang riu rua rua nulu equipa Agência Nacional para Avaliação Acadêmica halau avaliação institucional. Iha tinang riu rua rua nulu resipida Agência Nacional para Avaliação Acadêmica publica onang
resultado acreditação institucional passa no retorno acreditação com valor categoria B. Atividade extracurricular é uma canção socialização. A socialização é a canção atividade extracurricular de Chesnia, bacana no departamento de canção em farmácia, parteira, farmácia, nutrição, CBL. Organiza a atividade de canção, os estudantes. Saksen atau tujuh saksennya boleh asal kita minta saksira. No terima itu bahar kamu tu mesti salah tersier ni mah salah perhati ke pak parti pemasang info so tau sornya. No sendiri dia tu perhati ke usir departemen informasinya. Maybe ia mesti perhati ke sila memang sini hari ke sal departemen informasi. Ini mah parti bahar laboratoris ini ya. Bye bye nama halu perhati ke. Ia parti ni nanti. No ini bah terima itu absolut kita bah. Nanti yang mungkin Sosial saya ada mak, baik-baik. Departemen Sivil itu sebagai halaman pratika, nanti nak pratika lor. Let's go. Ida ni mak mikroskopio, baik-baik. Ida ni mak ambil uzah bahu ni, osiar lah mikro. So bisira, orang ni bisira mikro ni mak ada sama sama. Kita mai. Ida ni mak equipment sebagai be uzah bahu bakteriologi. Ida ni mak uzah bahu klinikal rutina. Fati datang, ida sore ni mak uzah ba, baik-baik perhati ke ba, parasitologi. No, ida ni ada mak perhati ke ba, baik-baik uzah perhati ke hematologi. I mikroskop ba datang mak baik-baik nak uzah, ida ni amik mikroskop lob kira. I ida ni mak centrifuge, uzah oleh centrifuge.
kemudian kita ambil punishment itu kenapa sienya nih memang ambilnya kan ya institut itu dari Saudi ke diri ini dia lebih sih nih mak saya nih sama referensi sama yang kuri aku itu ambilnya studio. Pada konaba laboratório departamento limanya nebe existe ia instituto ciência da saúde karek maruksire interesa tu continuo ita bocire estudo ia instituto ciência da saúde ne dili ita bocire si atene krean lutam konama proceso de estudo pratica ia laboratório ia instituto idane espera kata liusi video barak idane bele lori informação dia ba ita hotu i beneficio dia ba maluksire hotu obrigada i adeus.